ʻIa ora na faʻahou ā tātou e hoa here mā, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, tē tiʻaturi nei te manaʻo e tē ʻoaʻoa ra tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, nā mātou nei rā, i te pū rātio Te Reo Te Tiʻaturiraʻa, e ʻoaʻoa rahi ana mātou i te faʻaʻīpoporaʻa atu ia ʻoutou i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto aʻe i te faʻanahoraʻa nā tātou, e tuatāpapa ʻāmui tātou i te parau a tō tātou Atua, hau atu ā i roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, ʻia ora na ʻoutou i tō ʻoutou ʻutuāfare na, e ʻoutou atoʻa e tere haere ra nā niʻa iho i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻaore rā mai i niʻa iho i te porōmu, faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, e tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. ʻOutou atoʻa e pārahi ra i nā taʻamotu atoʻa, ʻati aʻe Pōrīnetia farāni nei, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i teie fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, i raro aʻe hoʻi i te haʻamaitaʻiraʻa a tō tātou Atua. Nō reira, i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻoaʻoa ia tātou i te fāriʻi-faʻahou-raʻa i tō tātou ʻorometua Freddy Taputu. ʻOrometua Freddy, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻOia mau, te taeaʻe Nevada, ʻia ora na i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa, tae noa atu i te taeaʻe Anselme, tae noa atu i te taeaʻe Mauna, e te taeaʻe atoʻa tō tātou ʻorometua Didier, e pārahi mai ra i te fenua Tahaʻa, e tae noa atu i tātou pāʻatoʻa, e faʻaroʻo mai tā te Atua parau, tātou pāʻatoʻa i ʻamuhia e hōʻē, i roto i tōna aroha e tāna haʻamaitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Freddy, taeaʻe Anselme, ʻia ora na atoʻa paʻi tātou. ʻIa ora na, taeaʻe Nevada, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e te ʻorometua Freddy, e faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha i te mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, e tae noa atu i mau taʻata tupu atoʻa, e toro mai tō ʻoutou mau tariʻa nō te heheuraʻa parau, te tahi tuhaʻa o te parau nā te Atua, nō reira nā te Atua tātou e haʻapiʻi, nā te Atua tātou e arataʻi, e riro ā tāna parau ei rāmepa i tō tātou noa ʻāvae, te ara mai i tō tātou haereʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i te mau fāriʻiraʻa, taeaʻe Anselme. Nō reira, tātou e faʻaroʻo mai nei i teie mau faʻanahoraʻa, e nā te Atua hau ʻoutou e tauturu mai, i te heheu ʻāmuiraʻa tātou i tāna parau, tuatāpapa ʻāmuiraʻa tātou, e aha te haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra, i te haʻapiʻi noa mai ā ia tātou e tae mai ā i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 e te 60, 40 45 59 e te 60. Terā tā tātou nūmera niuniu, e manaʻo tō ʻoutou ʻa tāniuniu mai i te pū nei, tē vai ra hoʻi ia te tahi mau tāvini nā rātou e haʻapaʻo mai i te reira tuhaʻa, e hōroʻa mai ai tō ʻoutou manaʻo ia mātou nei. E tē vai atoʻa ra tā tātou nā tahua natirara e piti ʻāpī, Facebook, tae noa atu YouTube, Centre Média Adventiste, manaʻo tō ʻoutou, nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai te reira mau manaʻo tō ʻoutou e faʻatae mai ai i te pū rātio nei. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te aroha o tō tātou Atua, i roto i teie fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī. Hora tātou e haere roa atu i mua, ani nā vau i tō tātou ʻorometua Freddy Taputu, ʻia nehenehe e ʻāmui mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, nā reira e pure tātou. ʻOia mau, ʻApā, ʻo ʻoe tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. Te Atua aroha noa, te Atua hāmani maitaʻi noa, te Atua e arataʻi nei i tā ʻoe mau tamariʻi atoʻa i roto i teie nei ao, i niʻa i terā ʻēʻa tītīʻaifaro, te ʻēʻa e tāpae atu ai i pīhaʻi iho iā ʻoe i roto roa i tō ʻoe pātireia, e ʻo tei hōroʻa mai i te rāveʻa nō te reira, maoti rā tā ʻoe ia parau, e taua parau ra tei haʻapāpūhia mai e Ietu tō Tamaiti here, ʻo tei haere taʻata roa mai, ʻo tei ora mai ia i tā ʻoe parau, i roto i te auraroraʻa atu iā ʻoe, i te faʻatupuraʻa i tō ʻoe ra mau hinaʻaro atoʻa, e tā ʻoe atoʻa ia e faʻaitoito mai ra ia mātou, nā roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau. E ʻite atu mātou iā ʻoe i te Atua mau, mai tā Ietu e nā ʻō ra, e te ora mure ʻore, ʻo rātou ia e ʻite atu iā ʻoe i te Atua mau, e iāna tā ʻoe i tono mai, ʻoia hoʻi ʻo Ietu. Nō reira, tauturu ʻoe ia mātou pāʻatoʻa i roto i te mau parau atoʻa tā mātou e taiʻo, i roto i te mau parau atoʻa tā mātou e faʻahiti, ʻia arataʻihia mātou e te Vārua Maitaʻi, ʻite atu ai mātou ē, iā ʻoe i roto i taua mau parau atoʻa, pāpū maitaʻi ē, te oraraʻa mau, ʻo ʻoe ia tō mātou Atua. Haʻamaitaʻi ia rātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai, ia mātou pāʻatoʻa, tā mātou e ani atu nei iā ʻoe nā roto i te iʻoa nehenehe mau o tō Tamaiti here ʻo Ietu, tō mātou Faʻaora hōʻē roa ra. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru. Māuruuru, e riro ʻāmui atoʻa mai tō tātou ʻorometua Didier i teie atoʻa poʻipoʻi ʻāpī. E, tō ʻorometua Didier, ʻia ora na tō tahaʻa, e aha te huru i reira na? ʻAe, maitaʻi roa, niʻa noa te ora iā ʻoe, ʻoaʻoa rahi, māuruuru maitaʻi. Māuruuru ia i te Atua. Māuruuru, tō ʻorometua Didier, tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, ā? Voilà, hou tātou e haere mai nei, e hiʻo i tā tātou tumu parau i te poʻipoʻi ʻāpī, e review mai tātou i te tahi mau manaʻo tā tātou e hiʻo mai inanahi nei, tāʻu atoʻa ia e hinaʻaro ra e ani atoʻa i tō tātou ʻorometua Didier, te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa i roto i tā tātou tumu parau i tuatāpapa mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Didier. ʻUa hiʻo tā tātou e hiʻo rahi mai inanahi nei, tei roto ia te Pātireia, te pene 27, mai te ʻīrava 23 tae atu i te ʻīrava 23. Tē faʻaʻite ra terā parau ē, e au iā ʻoe e faʻaʻamu tā ʻoe mau māmoe, tā ʻoe mau puaʻatoro. E nā te reira e faʻaʻahu iā ʻoe, e roaʻa atoʻa mai te ū e māʻa nā ʻoe. Te mau manaʻo rahi inanahi nei parau, tā tātou i paraparau, tei niʻa hoʻi ia te mau manaʻo ē, i roto i te oraraʻa taʻata, i roto i te ʻohipa faʻaʻamu ʻanimara, te ʻohipa faʻaʻapu, ʻua ʻite tātou te reira ē, mea pauroa tō tātou taime, ʻeiaha e pau, e ravehia tō tātou taime. ʻIa parau na ʻōna e haʻapaʻo i tā ʻoe mau māmoe, tē nā ʻō atoʻa mai ra hōʻē manaʻo i muri mai ē, e haʻapaʻo atu i te hiti mai. Tā ʻohipa hiʻopoʻa, haʻapaʻo noa ʻoe i tā ʻoe, nō te aha? Nō te mea hoʻi ē, teie mau māmoe, teie mau māmoe e riro ʻōna i te faʻaʻamu i te mau uʻi atoʻa i muri mai iā ʻoe. Tā ʻoe, haere mai tō muri mai, e tō muri faʻahou atu. ʻĀreʻa rā te moni ra, te moni tā tātou e tāpeʻa nei, mea tahe pape noa ʻōna. ʻUa hiʻo atoʻa mai tātou te parau inanahi nō teie nei, nō teie nei ū, te parau ē, te parau nō te ʻatuʻaturaʻa, ʻatuʻaturaʻa te mau māmoe. E au hoʻi ʻia faʻaʻamuhia rātou te māʻa marū nā mua roa. E uiraʻa atoʻa ʻo tei riro e mea maitaʻi atoʻa, tā tātou i pāhono inanahi nei nō teie nō Huahine mai. Parau ia ʻo vai ia terā mau māmoe, ʻua faʻahiti na tātou te parau ē ʻo te ʻĒtārētia terā. Teie nei rā, nō teie parau ʻĒtārētia, e ʻere te hōʻē tīteti terā ʻo te hōʻē paturaʻa fare, ʻia parau na ia te ʻĒtārētia. ʻĒtārētia, e taʻo teie nō roto mai te reo Hereni, ekklesia. E teie taʻo ekklesia, nō roto mai ʻōna terā taʻo ekkaleo. E teie taʻo ekkaleo, e piti tuhaʻa parau i roto. Parau ek, e kaleo. Ek, tōna auraʻa rāpae, kaleo, tē piʻi nei au iā ʻoe. Te auraʻa ra, te auraʻa terā parau ekklesia, ʻĒtārētia, hōʻē te mau taʻata ia ʻo tei piʻihia e haere mai rāpae te mau faʻanahoraʻa i tāna i mātau. ʻAore rā i roto te mau haʻapiʻiraʻa tano ʻore, tā rātou i haʻapiʻi na e au ia rātou ʻia haere mai rāpae. Te parau nō terā mau māmoe ra, te mau taʻata atoʻa ia ʻo tei tītauhia ra e haere mai rāpae i taua, i haʻamanaʻo na tātou te parau a Ietu, e māmoe ʻē atu ā tāʻu, e ʻere rā tei roto i te ʻāua. Te piʻiraʻa terā, e au iāna, ʻia riro ei māmoe nā Ietu, e au ʻia faʻaruʻe terā oraraʻa tahito. Terā ia, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua DJ nō teie mau manaʻo pūʻohuraʻa i au te tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei. Te taime, haere tātou i mua, i roto i teie tumu parau tā tātou e tuatāpapa i te poʻipoʻi ʻāpī, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, te aroharaʻa i te taime poheraʻa. Te aroharaʻa i te taime poheraʻa. E riro paha ia tātou i te huru ʻai i te reira huru manaʻo e hōroʻahia mai ra nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, i au paʻi ia te mea māramaramahia ia atu ra. I te taime pohe roa ra ia i tōna aroharaʻa. ʻĀruʻe rā i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, i reira paʻi ia tātou e māramarama mai te atu ē, e aha rā ia tā teie upoʻo parau, tumu parau e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai ia tātou. Nā roto hoʻi ia te tahi mau ʻīrava i hōroʻahia mai ia tātou, nā te reira ia e tātaratara i tō tātou manaʻo i niʻa iho i teie upoʻo parau i hōroʻahia mai nō tātou i teie poʻipoʻi nei. Te tahi manaʻo, tē vai ra te tahi o te mau taʻata, tē mataʻu nei rātou i te hōroʻaraʻa i tā rātou faufaʻa, i te taime paʻi rātou e tē maitaʻi noa ra te tino, ʻere? E tē nā ʻō ra paʻi ia tō rātou manaʻoraʻa ē, i te mea hoʻi ē ʻua ruhiruhia roa rātou, e faʻaherehere noa rātou i terā faufaʻa paʻi tā rātou e mau ra. E tae roa atu ē i te taime ē, e faʻaruʻe mai rātou, i reira paʻi rātou e manaʻo atu ai ē, e hōroʻa i te reira faufaʻa i te Atua ra. Terā i te tahi mau manaʻo ʻōmuaraʻa nā tātou, nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou i te poʻipoʻi ʻāpī. Teie nei rā, tē vai ra te tahi mau ʻīrava i hōroʻahia mai ia tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei. E tāʻu atoʻa ia e ani ra i te ʻorometua Freddy. I roto paʻi i te Timoteo 1 i te pene 6 ʻīrava 17. Nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai i te reira ʻīrava, e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo, e au i tā te ʻīrava hinaʻaro ra e paraparau mai ia tātou. ʻOrometua Freddy? Nā reira, māuruuru maitaʻi, e Nevada, nō teie uiraʻa, te taiʻoraʻa tā ʻoe e parau mai ra, tei roto i te Timoteo 1, pene 6, e te ʻīrava 17, ā? Tē nā ʻō ra, e aʻo atu i te feiā taoʻa rahi i teie nei ao, ʻeiaha ei ʻāʻau teitei, ʻeiaha hoʻi e tiʻaturi i te taoʻa rahi ʻitea ʻore, ei te Atua rā, ʻo tei hōroʻa hua mai i te mau mea atoʻa nei, ei raveraʻa nā tātou. Alors, ʻo Pauro, i roto i teie ʻīrava 12, e nā hea parau, te parau ia tāna e faʻahiti ra i mua mai, i te tahi mau parau tāna i parau atu, e parau faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata faʻaroʻo, tae noa atu ia Timoteo, mai te ʻīrava, tā tātou i ʻō mai, mai te ʻīrava 6 e tae roa mai te ʻīrava 10. E te parau ra paʻi te Atua i roto paʻi i tō tātou oraraʻa paieti, i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano, ʻia māuruuru noa paʻi tātou i te, nā hea parau, te ʻamu ra, e te inu ra, ʻua ravaʻi ia. Nō te aha, nō te mea i roto i te ʻīrava 6, i te haereraʻa mai tātou i teie ao, ʻaita hōʻē aʻe mea tā tātou i ʻāfaʻi mai ra muri iho ia tātou, e hōʻē ā hoʻi e pohe noa atu tātou, ʻaita atoʻa hōʻē ʻohipa tā tātou e haʻapaʻo atu nā muri iho ia tātou. I roto i te ʻīrava 10, e tē faʻaʻite mai ra ʻōna i te fifi o te taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi, i roto i tō tātou ao, tē nā ʻō ra, ʻo te nounou moni hoʻi te tumu o te mau ʻino atoʻa nei, e ʻua taʻa ʻē roa hoʻi te tahi pae i te parau nei, i te tītau noa ra i te reira, e ʻua pātia pupū roa ia rātou iho i te ʻoto e rave rahi. Terā ia te nounou i te moni, ʻoia hoʻi terā faʻariroraʻa i te moni e ʻōna te pārahiraʻa mātāmua i roto i tō tātou oraraʻa, ʻua moʻehia paʻi te Atua, e ʻere faʻahou te Atua te moni, mea nā reira ia tātou e fifi ai, e ātea i tā te Atua parau, ʻaore rā, ʻua ātea ia tātou i tā te Atua parau, ʻua ātea ia tātou ia Ietu, te hiʻoraʻa mau tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, mea nā reira ia tātou e topa i roto i te mau fifi e rave rahi. ʻIa tae mai ra rā tātou i roto i te ʻīrava 17 tā tātou i taiʻo iho ra, nō te feiā ra, ʻo tei, nā hea parau, ʻo tei fānaʻo, te feiā ra i roto i teie nei ao, ʻua fānaʻo rātou i te mau taoʻa atoʻa, te parau ra tātou i te mau taʻata teretetiano, taʻata teretetiano, ʻia, ʻo tei fānaʻo ra i te mau, ʻaore rā, mau taʻata atoʻa e taoʻahia rātou, ʻia ʻite mātāmua rātou ē terā taoʻa nō ʻō mai ia i te Atua ra. E i te ʻiteraʻa nō ʻō mai te Atua ra, e faʻanahoraʻa atoʻa ia tā te Atua i hōroʻa mai nō rātou. Nō reira, ʻeiaha ia rātou, terā ia te parauhia ra i roto i te ʻīrava 17, ʻia taoʻa noa hia atu paʻi te hōʻē taʻata, e aʻo atu i te feiā taoʻa rahi i teie nei, ʻeiaha rātou ʻia ʻāʻau teitei. ʻIa parau na, ʻeiaha ʻāʻau teitei, ʻoiʻoi roa tō tātou manaʻo te haere i niʻa i Tātani, nō te mea te fifi o Tātani, e ʻāʻau teitei. ʻEiaha hoʻi e tiʻaturi i te taoʻa rahi ʻitea ʻore. ʻEiaha ʻoe ʻia tiʻaturi i teie, e ʻere i tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻeiaha paʻi ʻoe ʻeiaha paʻi ʻia tae i terā manaʻo ē, ʻo vau, ʻo vau, ʻo vau, e teie taoʻa ra, nāʻu ia, nāʻu paʻi i rohi, nāʻu i ʻohipa i roaʻa mai ē, ʻo vau atu ra paʻi ia tē roaʻa mai, nō te mea, ʻia topa ana i roto i te mare ia Tātani, e topa atoʻa ʻoe i roto i terā manaʻo ē, ʻo vau. ʻIte paʻi e faʻahiʻo ʻoe ia te mata i niʻa iho i tō ʻoe taʻata tupu, e fāriu mai ʻoe i tō ʻoe mata i niʻa iā ʻoe iho. Tāmata ana ʻoe e hiʻo iā ʻoe iho. Tō ʻoe mata mea hiʻo i mua, ē? Tō ʻoe paʻi ʻōriʻo mata mea hāmanihia, ʻia hiʻo paʻi ʻo mua. E hiʻo mai rā ʻoe i niʻa iā ʻoe iho. ʻUa huri ia tō ʻōriʻo mata, ē? E hōhoʻa te reira nō te taʻata pohe, nō te mea, ʻua parau na, ʻaita, ʻua huri roa tō ʻōriʻo mata o te taʻata ʻera, ē? Nei te taʻata pohe ia, te reira ia tōna auraʻa, ʻia fāriu ʻoe i niʻa iā ʻoe iho, e pohe ʻoe nō te mea, e ʻere te reira i tō te Atua hinaʻaro, e ʻere te reira te huru o te Atua, te Atua i hāmaniraʻa mai, te haʻapāpū mai ra ia te reira, e Atua hōroʻa noa, e Atua hōroʻa noa, e Atua ʻite mai ia, ʻite mai te taʻata, e hōroʻa, ʻite maitaʻi nō te taʻata, e vāhi hopeʻa roa, tē nā ʻō ra, ei te Atua rā ʻo tei hōroʻahua mai i te mau mea atoʻa nei, ei raveraʻa nā tātou. E ʻia ʻite tahi noa, te Atua tei hōroʻa mai i te mau mea atoʻa. Te oraraʻa, teie Atua, tei roto iāna te mau mea atoʻa, e ora ai, e maitaʻi ai, e parau ai tātou ē, ʻo te Atua, e ʻo te Atua anaʻe ra te ora, e ʻaita tātou, e parau tātou mai te reira, mea taʻa maitaʻi te manaʻo, mea pāpū maitaʻi te manaʻo, i te reira, ʻo te Atua, e ʻo te Atua anaʻe, nō te aha, nō te mea, e aroha te Atua. Te hopeʻa roa ra, te taeraʻa i terā pāpūraʻa. Te Atua, ʻo vai ʻōna, terā i parau atu ia Mōte, e parau atu ʻoe, ʻia parau noa mai, ʻo vai terā Atua, parau atu ʻoe, ʻo vau e vai nei. ʻIa parau anaʻe ra ʻoe, ʻo vau e vai nei, ʻo vau e vai nei, nā roto iāʻu iho, e ʻere mea nā roto mai te tahi, nā roto iāʻu iho, e vai nei, mai te mātāmua, e a muri noa atu, e terā mea e vai ʻōna e a muri noa atu, maoti rā, te aroha ia. E mou te mau mea atoʻa, ʻāreʻa te aroha, e vai. Tē vai nei te faʻaroʻo, tē vai nei te tīaʻi, tē vai nei te aroha. Tei hau ra i taua tuhaʻa nei, ʻo te aroha ia. E ʻite te taʻata ē, auaʻe te Atua, e Atua aroha noa, maitaʻi ai au, e ʻite atu ā, e teitei faʻahou, e haʻamanaʻo atoʻa au i tōʻu taʻata tupu, hōroʻa mai ia te Atua i te reira, nō tōʻu atoʻa taʻata tupu, ʻeiaha nōʻu noa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Freddy nō teie mau manaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai, teie atoʻa mau ʻīrava atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra nō te tautururaʻa iho ia tātou i roto i te tumu parau tā tātou e tuatāpapa nei i te poʻipoʻi ʻāpī. E, taeaʻe Anselme, tē vai ra te tahi manaʻo tā ʻoe hinaʻaro ra e pūʻoi mai i roto i teie taiʻoraʻa tā tātou i taiʻo nei? ʻOia ia, i niʻa hoʻi i te Timoteo 1, pene 6, e te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, te ʻīrava, te tuhaʻa mātāmua paʻi, tē nā ʻō nei te ʻīrava, e aʻo atu i te feiā taoʻa rahi i teie nei ao. E muri mai, ʻeiaha te ʻāʻau teitei, ʻeiaha te tiʻaturi i te taoʻa rahi. Nō te mea, te tahi vāhi tā tātou e hiʻo atoʻa mai, nāhea parau, e mana rahi, ʻaore rā, e pūai rahi tō te moni, tō te faufaʻa, i te faʻaturoriraʻa i te huru o te hōʻē taʻata. Nehenehe hōʻē taʻata i te mea haʻamata ai ʻōna tāna tuhaʻa ʻohipa, haʻamata ʻōna e ʻimi i tāna faufaʻa, mea maitaʻi roa. ʻIa tae rā atu i te mea ʻia rahi te taoʻa, e ʻia faufaʻahia ʻoia, e riro te moni te taui atoʻa o te huru mōrare, te huru hiʻoraʻa, e te huru o te ʻāʻau o te taʻata. I aʻo mai ai ʻo Pauro ia tātou ē, ʻo Pauro ē, e aʻo atu i te feiā taoʻa rahi i teie nei ao, ʻeiaha paʻi te ʻāʻau teitei. Nō te mea, te moni, e faʻatupu atoʻa ʻōna te hōʻē, ʻaore, e arataʻi atoʻa ʻōna te taʻata, i niʻa iho i te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē. ʻĀreʻa rā te parau mai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie tuhaʻa nei, e mau tiʻaʻau tātou nō te Fatu, ʻoia hoʻi ʻo Ietu, i teie mahana e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Nō reira te mau aʻoraʻa tā Pauro hōroʻa mai, ʻia ʻore te reira mau fifi, e nā te moni paʻi tātou e arataʻi. E ʻohipa rahi te reira i ʻitehia, e te mea te mau taʻata ʻua faufaʻahia, ʻua maitaʻi, ʻua teitei te oraraʻa pauroa, e tae ra te hōʻē taime, ʻua hiʻa pauroa. Nō te aha paʻi? Te taime tātou tē faufaʻahia ra, hōʻē noa mea tā tātou i ʻore ʻia moʻehia, e haʻamanaʻo i te Atua ora. Nāna i hōroʻa mai te itoito, te ʻaravihi, te paʻari i roto i te feruriraʻa, nō te ʻimiraʻa i tā tātou faufaʻa i maitaʻi ai. ʻIa maitaʻi rā, ʻeiaha te Atua ʻia moʻehia. Haʻamanaʻo i tā te Atua tuhaʻa, mea pāpū te reira, mea māramarama, e haʻamanaʻo atoʻa i te tauturu atu tō tātou mau taʻata tupu, e mau taeaʻe, mau tuahine nā te hiti mai, e tā ʻoe faufaʻa, nehenehe ʻoe e faʻatere. Nā ʻoe e faʻatere te faufaʻa, ʻeiaha rā nā te moni e faʻatere iā ʻoe. Nō te mea te moni e arataʻi ʻōna iā ʻoe i te tahi vāhi, e faito maha ʻore. ʻEita, noa atu ā e aha te faito teitei roa mai, ʻeita e maha. Hinaʻaro e faʻarahi, faʻarahi, faʻarahi noa. E reira e tupu mai ai te ʻāʻau teitei, e te hinaʻaro, e te tiʻaturiraʻa i te taoʻa, e reira ʻoe maitaʻi ai. Te Atua anaʻe tē haʻamaitaʻi ia tātou. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, nō roto i te mau manaʻo atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra. E te ʻorometua Didier, i roto paʻi, i roto noa i te ʻīrava nā tātou, ʻaita ānei te reira parau o te faufaʻa, ʻaore rā te ʻimiraʻa i te faufaʻa, e arataʻi, e rāveʻa te reira nā te ʻenemi i te aratōraʻa ia tātou i te tahi vāhi ʻē atu, e ʻaita atu ra tātou i haʻapaʻo faʻahou i te hinaʻaro o tō tātou Atua. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Nō ʻō nei, e hoʻi au nei o terā manaʻo e terā Atua poiete. Nāna i hāmani te mau mea atoʻa. Tātani, ʻaita tāna paʻa, taʻahia mai nei ʻōna i raro nei. E te vāhi pāpū, tei ʻō nei mai tātou te Isaia te pene 14, tē haʻapāpū mai te reira te pāpaʻi. ʻUa hinaʻaro ʻōna ʻia riro teitei aʻe i te Atua. Te auraʻa ʻo ʻōna aʻe te Atua. Inaha hoʻi ʻaita tāna hōʻē paʻa taʻahiraʻahia mai i raro nei. Te auraʻa ra, te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i faʻanaho, i rave mai, i poiete, e faʻaʻohipa ʻōna te reira nō tōna ra hanahana. Nō terā, nō te faufaʻa, ʻaita tōna e fifi. ʻAita tōna e fifi. Te vāhi fifi, ʻeiaha tātou nā niʻa atu i te Atua. Te Atua poiete. Teie te manaʻo. Ietu, tīpapa mai ʻoe i mua iāʻu. Hōroʻa te niuniu o teie nei ao nō ʻoe. E? E faufaʻa rahi terā. Tē nā reira ʻo Ietu te pāhono iāna. Haere ʻē atu ʻoe Tātani, ʻua pāpaʻihia. ʻO tō Atua ra Iehova anaʻe tā ʻoe e haʻamori, ʻaita atu. Nō te aha ʻōna faʻahoʻi i niʻa i terā parau? Nō te mea, te mea tāna e faʻaʻite mai ra iā Ietu, e ʻere nāna, e ʻere nā Tātani. Te parau ra ʻōna iā Tātani, e ʻere paʻi nā ʻoe te reira. Nāʻu te reira i hāmani, ʻaita tā ʻoe. Tē ʻite ra e tātou ē, i roto i te oraraʻa, te mau faufaʻa tā tātou e roaʻa nei. Nō ʻō mai te Atua ra te mau fānaʻo atoʻa tā tātou e fānaʻo nei. Tiʻaori nō te teiteiraʻa o te ʻāʻau. Tiʻaori nō te faito te teiteiraʻa o te ʻāʻau. Mai tā te ʻorometua Freddy i parau, ʻia teitei na te ʻāʻau, ʻua taui atoʻa tō tātou Atua. Nō te mea ʻeiaha e moʻehia tō tātou Atua poiete, pauraʻa mai ʻōna i raro, mea nā niʻa ʻōna te ʻāteni i te haereraʻa. Parau nō te faʻahaʻehaʻa, faʻahaʻehaʻa faʻahou mai iāna, mua iā tātou, nō tō tātou oraraʻa. ʻEiaha tātou e nā niʻa atu. Nō te parau nō te faufaʻa, mea faufaʻa ʻōna nō te oraraʻa. Mai tā tātou e faʻahiti inanahi nei, nehenehe atoʻa ra te reira e haʻatāfifi iā tātou i tō tātou oraraʻa. Tiʻo nō tātou te vairaʻa e teie parau, mai te peu e tē ora noa ra tātou hoʻi nei, mā te faʻatura e te ara poiete o tō tātou Atua, manaʻo ʻua ʻaita tōna e fifi. Mai te peu ra tei mua atu tā tātou e faufaʻa i tō tātou iho Atua poiete, terā mau faufaʻa nei, manaʻo e riro ia i fifi ē. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Didier, nō te reira mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. E, Pastor Freddy, tā tātou ʻīrava i muri mai, Torinetia 2 i te pene 4 ʻīrava 18, Torinetia 2, pene 4, ʻīrava 18, tātou atoʻa e hoa here mā e ʻāpeʻe mai nei i te faʻanahoraʻa ʻoutou e faʻaroʻo mai ra. Mai te peu e tē vai ra tā tātou Pīpīria i te ʻutuāfare. Mea maitaʻi atoʻa nō tātou ʻia taiʻo atoʻa mai te mau ʻīrava, e ʻita paʻi ia tātou e manaʻo noa e nā mātou noa te reira mau manaʻo e paraparau atu ra, ʻaita, nehenehe atoʻa tātou e hiʻo roa mai i roto i tā tātou mau Pīpīria, e ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa nā tātou, e māramarama atoʻa ia tātou ē, e teie mau manaʻo e parauhia atu nei, e ʻere ia i tō mātou manaʻo, e te manaʻo rā tā te Atua e hōroʻa mai ra, ei tautururaʻa nō tātou. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe, e tō ʻorometua Freddy, i roto i teie ʻīrava nei, Torinetia 2, te pene 4, e te ʻīrava 18. Tē parau ra paʻi te parau nō te hiʻoraʻa i te mau mea e ʻitehia nei paʻi tātou i mua paʻi i tō tātou mata i te mahana, e te mau mea e ʻite-ʻore-hia ra e tātou. E aha ia te reira mau manaʻo tā te ʻīrava hinaʻaro ra e parau mai ia tātou? Māuruuru. ʻOia. Tē faʻaʻite ra ʻo Pauro i te feiā nō Torinetia, ʻo vai mau e tātou, e i roto i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, tātou hoʻi e haʻapaʻo nei, ʻeiaha i te mau mea hiʻohia ra, i te mau mea hiʻo-ʻore-hia ra. ʻO te mau mea e hiʻohia nei hoʻi, nō vaivai aʻe ia. ʻĀreʻa te mau mea hiʻo-ʻore-hia ra, e tiʻa mau ā ia i te vairaʻa, e parau tātou ē, e a muri noa atu. Terā, te mau Teretetiano, e hiʻo ra te mau Teretetiano i niʻa iho i terā mau mea ʻite-ʻore-hia. Tā Pauro i parau i Torinetia, mea, hōʻē pene 2, e te mau mea tā te Atua e faʻaineine mai ra nō te feiā e tiʻaturi atu ra iāna, e mau mea ia, ʻaita e hiʻohia nei te mata, ʻaita e faʻaroʻohia nei te tariʻa, ʻaita i ō i roto i te ʻāʻau te hōʻē noa aʻe taʻata. Te auraʻa ra, Tōna parau, tei ʻō mai ia i te mau mea atoʻa tā te taʻata e hinaʻaro, e tuʻu i roto i tōna ʻāʻau, e feruri, e tāmata, e ʻimi i roto i te mea faufaʻa roa aʻe, maitaʻi roa aʻe, tā te hōʻē taʻata e nehenehe e ʻitehia iāna, ʻaore e roaʻa iāna, ʻaore e hāmani iāna. Tē nā ʻō maitaʻi ra ʻo Pauro, tā te Atua rā i faʻataʻa nō tōna taʻata e mau mea ia, ʻaita i ʻitehia e te mata, te manaʻo tā tātou i tāpeʻa mai, tei ʻō mai ia, tei ʻō mai paʻi te feruriraʻa taʻata, tei ʻō mai te pūai taʻata, tei ʻō mai te manaʻo taʻata. ʻEiaha nei te faito, ʻaita i te niʻa ra i terā faito, maitaʻi, te ʻunaʻuna, te hanahana, te ʻoaʻoa, te hau, e hana atu ā, faito, e parau ia ai paʻi ē, e ora mure ʻore, e ora paʻi terā, e tano mau hoʻi paʻi terā huru oraraʻa, ʻia vai e a muri noa atu, nō te maitaʻi, maitaʻi rahi roa. Tē vai nei paʻi te tahi mau taʻata, ʻeita paʻi rātou e tiʻaturi i te Atua. E nā ʻō mai rātou ē, e feiā maʻamaʻa roa ʻoutou, e tiʻaturi ʻoutou i te Atua, ʻaita ʻoutou e ʻite ra i te Atua, mea nāhea ʻoutou e tiʻaturi atu ai iāna. Ea? Te huru e te ʻite mau, te paʻari mau, tā tātou paʻi e feiā ʻaivānaʻa, terā ia feiā, mea nā roto paʻi i te mea tā rātou e ʻite ra, e riro rātou tāpae i te faʻaotiraʻa ē, nō reira e tano hoʻi ia nā ʻō, nō te mea, ʻua ʻitehia, e terā te hopeʻa ra. Tā te Atua rā ʻaita, e mau mea ʻite ʻorehia, ʻia hāmani mai te Atua i te nātura, ʻaita tātou i ʻite atu ra iāna, nehenehe rā tātou e hōʻē hiʻoraʻa, nō niʻa iho i te nātura tā te Atua e, te parau ra i te hōʻē taime i te fenua Firipino, hiʻoraʻa atu, ʻaita ʻua nehenehe te nātura paʻi i roto paʻi i te fare toa rahi, tē vai ra te tumu rāʻau, te hana atu, ʻaita ʻua nehenehe. Te haere rā atu ra i pīhaʻi iho, e ʻere i te mea mau, mea haʻavare. ʻEiaha, tō roa atu ra, ʻaita paʻi ʻoe e ʻanaʻanatae faʻahou. Tā te Atua rā, ʻia hiʻo-anaʻe-hia, niʻa noa ia i te nātura, tē faʻaʻite mai, tāmata te taʻata i haere, ʻaita e roaʻa mai tā te Atua hoʻi paʻi hinaʻaro. E hōhoʻa noa tā te taʻata, ʻaita, ʻia tāpeʻa anaʻe atu ʻoe i tā te taʻata, e ʻore roa atu e ʻanaʻanatae, nō te mea, mea mau, mea taʻa ʻē ia. Teie Atua, ʻeita ʻōna i ʻitehia, ʻeita paʻi e roaʻa i te taʻata. ʻIa parau anaʻe te taʻata e Atua maʻamaʻa. ʻAita, nō te taʻata terā te tiʻa noa, e Atua paʻari teie, e Atua ʻaravihi, e Atua ʻite, ʻite roaʻa. Te tahi taime, mātaʻitaʻi mai terā mau hōhoʻa moto, ʻaore rā mau hōhoʻa tapu atoʻa ra. Terā taʻata ʻaravihi, terā ia taʻata, ʻia moto anaʻe atu te tahi, ʻite roaʻa, ʻeita paʻi e tano ā. E parau paʻi nō te ʻaravihi, nō te ʻite, ʻaita paʻi e taʻata i raro aʻe i teie nei ao, e aha noa atu ā tōna faito ʻite, tōna faito ʻore, mai te peu e nehenehe ʻōna e ʻaro i te Atua, ʻeita e haere. Roto paʻi i te reira manaʻo. ʻIa nāhea te haʻapāpūraʻa mai terā Atua ʻite ʻorehia, te taime ʻōna e haere mai ai e ʻite roa atu ai, nā roto paʻi i te taʻata. Nā roto i te taʻata, ʻo Ietu Metia ia, e riro Ietu Metia te faʻaʻiteraʻa mai, te parau paʻi nō terā Atua ʻite ʻorehia. Mea roa paʻi nā ʻia hiʻo anaʻe i terā mea nā, terā paʻi mea, nā hea parau nā ʻia faʻaʻite, nā hea paʻi parau nō te feiā faʻaroʻo, mai ia ʻAperahama, ā? ʻUa tae ʻōna i te tahi faito matahiti i roto i te ora, ʻaita e tamariʻi e roaʻa, e ʻua roaʻa mai tāna tamariʻi, nā te Atua e fafau mai, terā ia te huru o te Atua, terā taime, ʻeita e manaʻo faʻahou ia ra, e tupu. E tupu te mau mea atoʻa i te Atua. Terā hiʻoraʻa i roto i te Ioane pene 8, nō terā vahine, nā hea parau, faʻaturi. Nā hea parau, rāmahia atu ra Ietu, ʻaore rā parihia Ietu, ʻaore rā tāmatahia Ietu. Te auraʻa, ʻia pāhono anaʻe paʻi Ietu i te, nā hea parau, i te uiraʻa a te mau Pharisea, feiā paʻi hinaʻaro ra, nā hea parau, e faʻahapa mai ana, ʻia pāhono ʻōna ē, nā hea paʻi, e hiʻa paʻi ʻōna, e fifi ʻōna. ʻIa pāhono anaʻe ʻōna, ʻaita, e fifi atoʻa ʻōna. Te auraʻa ra, nāhea ʻoe e ora ai i roto i terā vāhi, ʻaore i roto i te hōʻē taime, ʻia pāhono ʻoe ē, e fifi ʻoe, e pāhono ʻoe ʻaita, e fifi ʻoe. Te auraʻa ra hōʻē ia taime, ʻaita tō ʻoe hororaʻa. Mea nā, parau ra Ietu, pauroa te taʻata e haere. Terā te huru o teie Atua, tā tātou e hiʻo atu ra, tē hiʻo atu ra tātou i terā Atua ʻite ʻorehia, te parau ia nō te faʻaroʻo, te faʻaroʻo, terā ia, nā hea parau, tiʻaturi i te mau mea, ʻaore hiʻo nei, e te ʻite i te mau mea, ʻaita ia, tā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻite ra ia tātou, terā Atua ʻite ʻorehia e te manaʻo taʻata, te mata taʻata, ʻite ʻorehia e te rāveʻa taʻata. ʻO te Atua, ʻōna anaʻe, ʻōna te vai, e a muri noa atu tātou ia e tiʻaturi nei taua Atua ra. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Freddy nō teie mau manaʻo atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra. E te taeaʻe Anselme, te tahi ā manaʻo tā ʻoe hinaʻaro ra e pūʻoi mai i roto i te ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, te mau mea e hiʻohia nei e te mata, te mau mea ʻaore e hiʻohia e te mata. ʻOia mau, māuruuru, i roto i te ʻīrava 18, te parau mai terā te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 18, tātou hoʻi e haʻapaʻo nei, ʻeiaha i te mau mea e hiʻohia ra, i te mau mea e hiʻo ʻorehia ra. E, tātou hoʻi e haʻapaʻo nei. Teie nei, parau ia, te feiā e tiʻaturi ra i roto i te Atua, e tiʻaturi ra i roto i te parau pāpaʻiraʻa. Faʻaʻite atoʻa mai te reira, tē vai ra te feiā, ʻaita rātou e tiʻaturi ra. Teie nei, tē vai ra tā rātou hiʻoraʻa, e tē vai atoʻa ra tā tātou hiʻoraʻa. E tātou nei, ʻeiaha i te mau mea hiʻohia ra, teie nei, mea rahi te mau ʻohipa tā tātou i ʻite nei tō tātou mata. Taime paʻi tē maitaʻi ra tātou, ʻite tātou i tō tātou mata. Mea, ʻia hiʻo anaʻe te Teretitiano, mai roto atu tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa, e ʻite ra ʻōna te parau nō te Atua. I roto ānei te nātura, e te arataʻi manava, e mau maitaʻi atoʻa e haʻati ra ia tātou, te ʻūʻā tiare ānei, e parau tātou ē, nā te Atua te mea e poiete mai, hāmani mai. E hiʻo anaʻe tātou i te parau nō te poieteraʻa, hou te taʻata nei, ʻitehia mai ai, hāmanihia mai ai, ʻua vai na te nātura. E ʻite mai te taʻata i te oraraʻa, ʻo Atamu, e parau ʻōna, nā te Atua teie mau maitaʻi, te reira rā vāhi ʻua moʻehia i te taʻata nei. ʻĀreʻa rā te feiā e haʻamau noa ra tō rātou tiʻaturiraʻa, i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, tē ʻite nei tātou, i roto i te mau maitaʻi atoʻa e haʻati ra ia tātou, tē vai ra te Atua. Te mea, te maitaʻi ra. E hoʻi nei mai tātou te tahi taime, ʻia tupu paʻi te ʻati, ʻia tupu te maʻi, terā mau maʻi teimaha, e māriri ai taʻata nei, ʻia rau te maʻi. Teie mahana, tō tātou oraraʻa, tō teie te mea Pōrīnetia atoʻa nei, tei roto te rahiraʻa ʻutuāfare, te hepohepo nō te maʻi. E aha, mea nāfea tā tātou hiʻoraʻa? ʻAita ānei, te tahi pae tē nā ʻō ra, ʻahiri paʻi tē vai ra te Atua, e aha paʻi ʻōna i te faʻaora iāʻu? I te reira ia taime tātou e fāriu ai e ʻimi i te Atua. E parau ia tātou, ʻahiri paʻi tē vai ra te Atua, nō te aha paʻi i te faʻaora mai? I te reira taime ʻōna e hinaʻaro e ʻimi, e hiʻo atu e tē vai mai ra te Atua. ʻĀreʻa rā ia tātou te Teretitiano, ʻua faʻaʻite mai mea te parau nā te Atua, te hiʻoraʻa o Iopa. I roto i te taime maitaʻi o Iopa, tē tāvini ra ʻōna i te Atua, tē haʻamaitaʻi ra ʻōna haʻati ai iāna. Te taime i roʻohia ai ʻoia i te ʻati, te fifi, mai te upoʻo e tae roa i reira e tāupoʻo e ʻāvae. ʻAita ʻo Iopa e faʻaruʻe i te Atua. Teie nei, mai te aha tō tātou huru, tō tātou ra. Noa atu e mau Teretitiano, ʻaita Teretitiano i haʻapaehia i te maʻi. Tē vai nei tō tātou mau taeaʻe mau tuahine, tei topa i roto i te mau maʻi teimaha, tei hepohepo i tō rātou oraraʻa, e tae noa atu i te hopeʻa. Mea nāfea tā tātou hiʻoraʻa? Tē ʻite ra ānei tātou i te Atua? ʻEiaha noa paʻi i roto i te taime maitaʻi, mea ʻāfaro, e hana atu, ʻaita te Atua. ʻIa tupu rā te maʻi, e te tahi mau taime, e tupu te mau vero rarahi, e tsunami, e hana atu, e faʻaroʻohia terā parau, tīaʻi i te Atua. Hinaʻaro tātou e ʻimi i te Atua. ʻUa ui nei ra, tāpaʻo ia e tē vai ra te tahi manaʻo i reira. Teie nei, i roto i tō tātou haereʻa, i roto i te taime maʻi, i roto i te taime fifi, e au atoʻa tātou i ʻite ʻo Ietu. ʻO Ietu i haere ʻia moʻehia ia tātou tē vai ra ʻōna. E te parau fafau tā Ietu i hōroʻa mai, ʻaita i faʻaea noa i roto i te oraraʻa a te pae tino nei, e tae taime tātou i pohe ra ʻua ʻaramoina. Tē fafau mai ra Ietu, tō tātou oraraʻa, e tautoʻo tātou i roto i te tiʻaturiraʻa i roto iāna, e tae noa atu i te hopeʻa. Pohe noa ʻoia, tē parau mai ra Ietu, tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa. E mau Teretitiano, ʻia au i te ʻīrava te parau ra. Tātou hoʻi e haʻapaʻo nei, ʻeiaha i te mau mea hiʻohia ra. Tē hiʻo atoʻa nei rā tātou, nō te mea, mau mea o teie nei ao, ʻua vaivai aʻe ʻoia. Te mau mea e hiʻo ʻorehia i te mau, e tiʻa mau ā ia i te vairaʻa. E aha te mea e tiʻa i te vairaʻa? Te parau ia nō te ora. Tō tātou ora, te aho tā tātou e huti nei. Tē ʻite ra ānei tātou e nō ʻō mai te Atua ra? E ʻere nō roto mai hōʻē fare mātini, e hōʻē usine, e roaʻa mai te reira aho ora. Te mau vāhi atoʻa, te vāhi tē ora ra te taʻata, tē vai ra te aho ora. E mau usine huru rahi ia teie, e ʻati tiʻa paʻi teie paraneta tātou, te pūpū mai ʻōna i terā aho ora. Tā te parau nā te Atua e parau mai, terā aho ora tā ʻoe e huti ra, nō ʻō mai te Atua ra. ʻAita ʻoe e ʻite atu ra, e tē vai ra rā. E te aho ora, ʻaita ʻōna e fafau noa mai te maitaʻi nōʻu, e tae noa atu i te taime e pohe ai. Muri aʻe atoʻa i te poheraʻa, mā te faʻaroʻo ra i roto i te Fatu, te tiʻaturi i roto i te Fatu, mai teie taime, e tae noa atu i te poheraʻa, pohe noa aʻe ʻoia, tē vai ra atoʻa e tiʻaturiraʻa, nō te tiʻafaʻahouraʻa. ʻO Ietu tei parau, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. E nō reira e haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa ia Ietu, pohe nei te tātauro, tē tuhi i roto i te menema, ʻua tiʻa faʻahou mai ra. ʻO ia mana, e nehenehe e faʻatiʻa mai. Mai te peu e tiʻaturi i roto i te taʻata nō te faʻahoro mai te hōʻē oraraʻa maitaʻi aʻe nō tātou a muri atu, ʻaita hōʻē. ʻO Ietu anaʻe te fafau, ʻo ʻoia te rave, e ʻo ʻoia te tiʻa mai. ʻO Ietu te tiʻaturiraʻa, e ʻaita atu. Ietu i faʻatataurohia, nō te mea, ʻua faʻaara atoʻa mai Ietu, e ara iā ʻoutou te Metia haʻavare. Nō reira, ʻo Ietu tā te Pīpīria i hōroʻa mai, terā ia Ietu i faʻatataurohia i te rāʻau tārava, e ʻo te tuʻuhia i roto i te menema, ʻua tiʻa faʻahou mai ra. ʻAita e tiʻaturiraʻa vāhi ʻē atu. ʻO Ietu, e ʻo Ietu anaʻe ra. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, nō te reira mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, tātou e mātaʻitaʻi mai ra i teie tuatāpaparaʻa nā tātou, i te parau a tō tātou Atua. E faʻaea noa mai ā vau i niʻa iho i te ʻīrava, e te ʻorometua Didier. Tē vai ra terā parau e te mau mea hiʻohia ra te mata ra, nō vaivai aʻe ia. E huti ra rā tō manaʻo i niʻa iho i terā parau ē, te mau mea e ʻore i ʻitehia e te mata. Ā? E aha te tahi paha mau ʻīrava tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai ē, nehenehe atu ai au e moemoeā i terā vāhi ʻaore paʻi tōʻu mata i ʻite atu ra. Ā, tē vai ra te tahi manaʻo i roto i te puta ʻApotarupo, e terā ʻoe e parau atu, nā ʻoe e hōroʻa mai te reira mau manaʻo, ʻia tae tātou i roto i te reira vāhi ra, e tō tātou tahi ʻāvae, e piru, āhani na? Tē vai ra terā vāhi e nehenehe tātou e moemoeā, ʻia tae tātou i ʻō. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Didier. E toe atu te parau, e toe parau atu te parau nō te haʻamoemoeā iā ʻoe. Nō te mea e ʻere te reira te moemoeā. ʻUa faʻahiti ʻē na ʻōna i terā parau roto iā Ioane i te pene 14, e haere ʻōna i faʻaineine mai i taua vāhi ra. E ʻere te moemoeā, mea pāpū maitaʻi. Te mea rā tā hinaʻaro parau nei teie parau ē, teie ia piʻiraʻa tāna. Tā te Atua. Tē nā ʻō ra ʻōna te parau ē, Aperahama, haere mai rāpae. ʻUa tiʻa ʻo Aperahama, e ʻua haere ʻōna i rāpae. ʻAita roa atu hōʻē taime te Atua i te parauraʻa iāna e haerehia. ʻUa haere rā. I roto i te parau, tē māramarama maitaʻi ra te manaʻo, i roto i te parau, ʻia taiʻo mai tātou pāpaʻiraʻa a Hepera te pene 11 i te ʻīrava 8, tē taiʻo atu ra. Tē nā ʻō ra, nō te faʻaroʻo i haʻapaʻo ai Aperahama. ʻA parau mai ai ʻoia ē, e haere i te hōʻē vāhi, e noaʻa mai ai iāna, e a muri atu, e ʻāiʻa. Te mea terā ʻōna i haere ai. I roto i tōna taime i piʻi ai te Atua iāna, Aperahama, ʻua peʻe ʻōna. I terā noa taime i au teie taiʻoraʻa, ʻua riro mai ʻōna ei Aperahama. Te mea teie nūnaʻa ʻo Aperahama, terā huaʻai ʻo Aperahama, e ʻāiʻa terā. Mau feiā ʻāiʻa terā. Te vāhi tāna i haere i teie ʻīrava, mea pāpū maitaʻi nō te mea ʻia hiʻo na mai tātou te parau Aperahama. Taʻata faufaʻa rahi te taʻata. E mea rahi rā tāmera, e mea rahi rā māmoe, e rahi rā tāvini, e taʻata faufaʻa. I uiui noa ana vau terā uiraʻa ē, nō te paʻi teie faufaʻa rahi tāna. E aha paʻi ʻoia i noho noa i raro aʻe i te hōʻē tāmaru? ʻEre ānei? Mai te faufaʻa rahi tā ʻoe, e patu ʻoe i te paturaʻa, te paturaʻa rahi. ʻAita roa atu. Nō te aha? Nō te mea hōʻē ʻāiʻa tāna i ʻore moemoeā, ʻua tiʻaturi rā ʻoia tē vai ra te reira. Te mea ʻoia i faʻaruʻe ai te vāhi ʻōna e nō reira mai ʻōna. I riro mai ʻōna ei Aperahama. Nō tātou pāʻatoʻa, ʻia riro tātou ei tamariʻi parau huaʻai nō Aperahama. ʻOia noa rā, mea nā roto ia i te faʻaroʻo i te tiʻaturiraʻa tē vai ra terā vāhi i faʻaineinehia mai nō tātou. Mea fānaʻo, hōʻē vāhi terā, ʻaita ʻoe rohirohiraʻa. Eia ʻoe tāvini nei, taparahi nei tō ʻoe tino i raro, teie vāhi tāna i faʻaineine mai, ʻaita ʻoe rohirohiraʻa, mea ʻunaʻuna anaʻe te mau vāhi atoʻa. Haʻamanaʻo riʻi noa atu ra vau te parau tā tātou i faʻahiti na te roaraʻa o te hepetoma mai terā parau hui ariʻi rarahi nō te mau tau atoʻa. ʻUa tae roa ia rātou te ʻāfaʻiraʻa tā rātou mau piru i roto tō rātou menema. I te mea ra e faʻaineineraʻa paʻi ia rātou i roto tō rātou mau haereʻa. Feruri riʻi mai au terā parau e poʻipoʻi nei, ʻo tē noho ra rātou niʻa terā parau ē, nō te pohe mure ʻore. Mea paruparu rā te taʻo reo Tahiti. Te parau tā hinaʻaro parau i roto teie parau, i au tā tātou taiʻoraʻa i teie mahana. Tē nā ʻō ra terā reo farāni ē, L'éternité est en Dieu, mais non dans l'immortalité. Reira te mau taʻata i roto atoʻa te mau haʻapiʻiraʻa e rave rahi i teie tau, tē nohohia ra terā mau parau i niʻa i te parau l'immortalité. Tā te Atua i hinaʻaro ra ia tātou i terā vāhi ʻāpī, c'est l'éternité. Tē vai ra i te taʻa ʻē ra. Tāʻu ia pāhonoraʻa, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier nō teie mau manaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ra i mua ia tātou. Te ʻorometua Freddy, haere ā tātou i mua, i roto i tā tātou taiʻoraʻa, Māteri i te pene 30 i te ʻīrava 8, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, ʻia au i teie pāpaʻiraʻa tā Māteri, pene 30 e te ʻīrava 8. Nā reira, e taiʻo atu au nā, māuruuru paʻi roa te uiraʻa, taiʻo atu au i te ʻīrava, ē? Tē nā ʻō ra, e faʻataʻa ʻē atu ʻoe i te parau faufaʻa ʻore e te haʻavare iāʻu nei, ʻeiaha e tuʻuhia mai e te veve, e te taoʻa rahi, ʻeiaha, iāʻu nei. ʻEiaha e tuʻuhia mai te veve e te taoʻa rahi iāʻu nei. E faʻaʻamu mai ʻoe iāʻu i te māʻa e au iāʻu ra. Rue te auraʻa ra, tā Toromona i hinaʻaro nei, ʻeiaha ʻōna ʻia moni-roa-hia, ʻeiaha atoʻa rā ʻōna ʻia vevehia, ē? Nō te mea ʻia haere na, te auraʻa tanotano noa. Rue te tano ra paʻi ia teie parau, i niʻa i terā parau tā tātou i taiʻo ihora i roto i te Timoteo 1 i te pene 6. Timoteo 1, ē? Timoteo 1 i te pene 6, e, 17. E, te ʻīrava 17, ā? ʻIa, te ʻīrava 7, ā? E, te ʻīrava 7, e māʻa tā tātou, e ʻahu tō tātou, māuruuru tātou i te reira, ʻua rave ia, te ʻīrava 6, nā ʻō, te ʻīrava 6, nā ʻō ra te peieti, ē? Terā paʻi te oraraʻa peieti mau, faʻaroʻo mau, ʻo te reira paʻi te mea nā, te mea e au ʻia riro ei ʻoaʻoaraʻa mau nā ʻō, ē? ʻIa moni, ʻia ʻoa, ʻia atoʻa ʻia veve, terā ia, tā Paul, tā mea, nā hea parau. Toromona. Tā Toromona ia e parau ra. ʻIa haere roa, ʻia moni roa anaʻe ia, e nehenehe e fifi. ʻIa veve roa anaʻe, e nehenehe atoʻa e fifi. Nō reira, ʻaita vau e hinaʻaro i terā, hinaʻaro vau i terā te tano noa, nō te mau mahana atoʻa. Mai tā Ietu e parau ra i roto i te Mataio pene 6, e te ʻīrava 34, e muri aʻe paʻi tōna parau ra, e mata ana i te ʻimi i te pātireia, e tē nā ʻō ra, e ora ʻoutou i terā mahana, i muri mai i terā mahana, ē? Huru e te mea e au ia ʻoutou nō te mahana tātaʻitahi, māuruuru ʻoutou. Te auraʻa ra, ʻua ʻite te Atua nā hea ʻōna ʻia aupuru, ʻia arataʻi ia tātou i te mau mahana atoʻa, mai tā tātou e faʻatae atu ra i roto i te pure, e tā Ietu i haʻapiʻi mai, hōroʻa mai ʻoe i te māʻa e au ia mātou i teie mahana. Te auraʻa ra, ʻua pāpū ia tātou nō te mea, teie Atua tā tātou e haʻamori nei, e pāpā ʻōna, e māmā maitaʻi roa, ʻua ʻite ʻōna nā hea, ʻaita nā, ʻere nā tātou e haʻapiʻi atu iāna, ʻua ʻite ʻōna nā hea ʻōna i ʻatuʻatu mai ia tātou, e maitaʻi ai tātou i te mau mahana atoʻa, nō te mea, terā Atua, e Atua maitaʻi roa. Huru e te reira paʻi ia te tahi manaʻo e faʻaitoitohia mai ra, huru e te auraʻa, ʻia ʻati noa atu paʻi tātou i te Atua i te mau taime atoʻa, e ʻua ʻite te Atua i te ʻatuʻatu mai ia tātou, nō reira, ʻaita tā tātou e manaʻonaʻo ra e fifi, ē? Te auraʻa ra, e nehenehe te ʻenemi e haʻafifi ia tātou, nā roto i te haʻafaufaʻaraʻa mai te taoʻa, terā ia tā tātou e ʻite ra i rauʻa nei, e nehenehe paʻi te taoʻa e riro ei fifi, te auraʻa ra, nehenehe te ʻenemi e haʻuti, e hoʻi te reira, tae atu ai tō tātou manaʻo, mai terā ia tamaiti taoʻa rahi ā, moʻehia atu ra iāna e te Atua, riro atu ra teie ei ʻītoro, tā Ietu e parau atu ra, e faʻaruʻe atu te reira ʻītoro, e peʻe mai ʻoe iāʻu. ʻOia hoʻi teie Atua. Faʻaʻitehia ra paʻi i roto i te mea, i roto i te Taramo, tāmata paha tātou i terā ʻīrava i roto i te Taramo 73, e te ʻīrava 12. Taramo 73, e te ʻīrava 12, e aha tā te ʻīrava e parau nei? Tē nā ʻō ra, inaha, ʻo te paieti ʻore nei, teie ia. ʻO te paieti ʻore, teie nei. E te vai e tāmau nei tō rātou maitaʻi i te ao nei, te tupuraʻa i te rahi tā rātou taoʻa. Terā parau e te paieti ʻore, ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou i roto i tōna, te huru paʻi o, nā hea parau ra, terā taʻata ʻino, le méchant, ē? Paʻi, voilà, i roto paʻi tā tātou hiʻoraʻa, te nounouraʻa tātou i te mau taoʻa, ʻua riro ia tātou mai te ʻenemi ra te hinu, te huru paʻi i roto i tō tātou oraraʻa. Manaʻo rahi tā e tāpeʻa mai ra, ʻia māuruuru tātou, te ʻamu ra e te inu ra, nō te aha, nō te mea, tō tātou niu mau, i reira tātou i te patu atu i tō tātou oraraʻa, ʻo te Atua ïa, e ʻua tiʻaturi ia tātou, tei roto ia tātou terā tiʻaturiraʻa, e ʻua ʻite te Atua i te arataʻi i tāna mau tamariʻi, nō reira tātou e pārahi noa ai, i roto i te mea tano noa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻia maitaʻi noa atu tātou, ʻaore ʻia taoʻahia, e haʻamanaʻo ïa i te reo parau mai ra, i roto i Timoteo 1, i te pene 6, e te ʻīrava 17, ʻeiaha tātou ʻia teʻoteʻo, ʻeiaha tātou ʻia manaʻo noa ia tātou, e manaʻo ia tātou, e fā tā te Atua, tē tiʻaturi mai ra ʻōna ia tātou, e nā roto ia tātou, nehenehe ai tāna ʻōpuaraʻa ʻia maitaʻi te taʻata atoʻa, ʻia tupu. Nō te mea, e haʻamanaʻo atoʻa ia tātou i tō tātou mau taʻata tupu. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Freddy, nō teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra, ʻia au i tā tātou ʻīrava i taiʻo iho nei. Tē haere ra tātou i mua i roto i tā tātou mau taiʻoraʻa, nō te mea tē poto noa atu ra te hora i faʻataʻahia mai nō tātou. E te tahi manaʻo, tō ʻorometua Didier, terā Tohereta pene 5 ʻīrava 10, Tohereta pene 5 ʻīrava 10, mai te peu e nehenehe ʻoe e taiʻo mai te ʻīrava, e aha tā teie ʻīrava e hōroʻa mai ra, ʻia au i te manaʻo tāna e pāpaʻi mai ra, nō te tauturu ia tātou. Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Didier. Tohereta te pene 5, ʻīrava 10. 10. Tē nā ʻō ra, ʻo tei nounou i te ʻārio ra, e ʻore ïa e māuruuru i te ʻārio. E tei nounou i te taoʻa ra, e ʻore ïa e māuruuru i te taoʻa ʻia rahi noa atu. E mea faufaʻa ʻore atoʻa te reira. Mea nehenehe roa te ʻīrava. ʻIa au nō ʻō nei te ʻīrava, tē pūʻoi ra i terā ʻīrava nā mua atu i tei faʻahitihia. Terā roto teie Māteri pene 30. ʻIa au te pāpū ʻīrava o teie ʻīrava nei o teie parau nō te mea pāpū maitaʻi ïa. ʻIa tuʻu na tō ʻoe feruriraʻa, ʻaore tō ʻoe ʻāʻau taʻatoʻa i niʻa i te taoʻa, pāpū maitaʻi e vai noa ʻōna, e ʻere te mea ʻōhie i haere mai rāpae. ʻIa hiʻo na vau i nā ʻīrava hopeʻa nei. Tē ʻite ra vau, tē ʻite ra vau te nātura taʻata terā. Teie tā Pauro rahi e parau ra i roto i te Roma pene 7 mai te ʻīrava 18 tae i te 20. ʻUa ʻite au e aha te mea ʻino. ʻUa ʻite atoʻa vau e aha te mea maitaʻi. Noa atu ē ʻua ʻite vau te mea maitaʻi, e rave ra vau te ʻino. Nō te mea, tē ʻitehia ra terā nātura taʻata. ʻIa hiʻo na nātura taʻata, ʻaita hoʻi maitaʻi i roto iāna. Tāna noa hororaʻa, te hororaʻa i te vāhi ʻino. Te vāhi au ra roto terā ʻīrava hopeʻa, i te hopeʻa ra o terā ʻīrava tā tātou i taiʻo ra roto te faʻaʻite mai. E mutumutu ra tā tātou. Voilà. Paraparau ra tā tātou ʻorometua. Nō terā parau, e parau faufaʻa roa teie. Teie parau e hōroʻa riʻi noa mai te māʻa e tano. ʻEiaha e vevehi, ʻeiaha e monihia. ʻUa tano iho ā nō te mea nei e riro ʻē hoʻi te ʻāʻau i te hōʻē pae. E tō Māmona e ʻāfaro ā, e te pae nei te tāvini i piti fatu. E te vāhi au ra, nō terā ʻīrava hopeʻa o te Māteri, te parau ra ʻōna hōroʻa mai te māʻa e au. Haʻamanaʻo atu ra vau te parau a Ietu. I roto ia Ruta te pene 11, taime haʻapiʻi ʻoia i te pure. Mau pipi tē haere mai ra i ani iāna. Haere mai ra i ani iāna, e haʻapiʻi ia rātou te pure. I roto i te pure tē nā ʻō ra hōʻē vāhi ē, hōroʻa mai te māʻa e au ia mātou i teie mahana. I roto noa hoʻi teie pene, i roto noa hoʻi teie pene tē tātara ra ʻōna te parau o teie māʻa. Teie māʻa ʻaita atu maoti ra te Vārua Maitaʻi. Nō te aha? Nō te mea, e māʻa teie tā te mau pipi i tāmata. Te mea e rātou haere mai e ui ia Ietu, haʻapiʻi mai te pure. Nō te mea, taiʻo na mai tātou terā pene nā mua, te pene 10, tē ʻitehia ra ʻua tonohia rātou i roto i te mau ʻoire. ʻUa faʻaora maʻi, ʻua tupu terā, ʻua tupu te parau temeio. Teie nei, te auraʻa ra, terā temeio tā rātou faʻatupu, maoti te Vārua Maitaʻi. E maoti te Vārua Maitaʻi ïa. atoʻa, nehenehe ia tātou e ʻaro terā nātura taʻata tō tātou. Mai te peu ʻaita terā nātura taʻata, ʻaita. Tē rave ra tātou te ʻohipa. E ʻohipa noa ia te reira. E ʻere paʻi ia, e ʻere paʻi ia mā te faʻaroʻo. E ʻohipa terā e au e faʻaʻoromaʻi i te mea, i te mea. I roto i te Vārua Maitaʻi, e ʻōhie te mau mea atoʻa. E ʻite tātou ʻo tō ʻau nei teie pae te oraraʻa pae tino nei. Te ʻohipa i tā ʻAperahama i ora mai. ʻUa tuʻu maitaʻi ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i roto tōna Atua. I peʻe ai ʻoia i te hinaʻaro. ʻAita atu ra ʻoia i hinaʻaro ʻau e noho roto hōʻē fare tahua, e noho noa ra i roto hōʻē vāhi tāmarū nōna. Nō te mea te fā, nō te mea i roto tōna feruriraʻa, ʻaita hōʻē faufaʻa, te faufaʻa tāna i roaʻa mai. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier. Te taeaʻe Anselme, ʻia taiʻo paʻi ʻoe i teie ʻīrava tā tātou, tā te ʻorometua Didier e taiʻo mai ra i mua ia tātou, teie tohereta, ā? Mai te mea ra, e noa atu e mea rahi tāna faufaʻa, mea rahi te ʻārio, ʻaita rā te taʻata e māuruuru nei. Te auraʻa, hinaʻaro ʻōna i roto i tāʻu hiʻoraʻa, nā tātou e tātaʻi mai te reira manaʻo, i roto i tāʻu hiʻoraʻa, mai te mea ra e tē vai ra terā manaʻo i roto i te taʻata nei, e tītau, e tītau, e tītau, ā, e noa atu mea rahi tāna, ʻaita hoʻi ʻōna i māuruuru atu ra. ʻAita ānei te reira huru tītauraʻa paʻi, e riro ra ei herepata paʻi nā te ʻenemi, nō te, nāhea parau nā, Turori. Haʻaturori i tōna manaʻo, e haʻamau i tōna manaʻo, e iho i te parau nō te ʻārio, terā ia i faʻaroʻo mai ra i terā manaʻo e Mamona, te Atua e au ia tātou ʻia māʻiti. E ʻere ānei te tahi teie o te herepata a te ʻenemi, nō te faʻaturoriraʻa i te feruriraʻa o te taʻata, terā manaʻoraʻa e tītau noa, e tītau noa, e tītau noa. ʻOia mau, nehenehe tātou e manaʻo mea pāpū maitaʻi. Nō te mea, te taime tātou e ʻaramoinahia ai, te Atua, te Fatu, te faufaʻa. ʻO tē hōroʻa mai te tāreni, e te taoʻa hōroʻa ia tātou, ʻia faʻaʻohipa, e ʻia manuia anaʻe tātou, te ʻohipa hoʻi e tupu, e moʻehia te Atua. E ʻere mea moʻe noa hia mai terā, te mea rā, tē faʻaʻohipa nei te ʻenemi e te tiaporo, te ʻumeraʻa i te manaʻo i niʻa iho i te moni. E te moni, teie mau faufaʻa, faufaʻa fenua nei, e nei, nō te moni nei, faufaʻa fenua, te mau faufaʻa atoʻa tā tātou e noaʻa mai ra i roto i tō tātou oraraʻa, e faufaʻa te reira. E ʻite ra tātou nā te Atua anaʻe i pūpū mai te reira. E te manaʻo tā te ʻenemi, e ʻohipa pūai nei i roto i te oraraʻa o te taʻata, maori rā te faʻataʻa-ʻē-raʻa ia tātou te taʻata nei i tō tātou Atua mana poiete. Terā tāna tumu rahi. Nō reira, ʻia riro nei te parau nō te faufaʻa, tē ʻimi ra tātou faufaʻa. ʻAita te Atua e faʻahapa ia tātou ʻia faufaʻahia. ʻUa hinaʻaro te Atua ia tātou ʻia faufaʻahia. I roto rā te faufaʻa e noaʻa mai ia tātou, e fatuhia ia tātou, ʻia haʻamanaʻo tātou nā mua roa tā te Atua, e te piti o te tuhaʻa, tā tō tātou taʻata tupu, te mau taʻata riʻiriʻi. Nō reira, ʻia pūai nei paʻi tātou i roto i terā nā ture 10 ʻaore, e haere mai Ietu, tē nā ʻō ra, ʻia hinaʻaro ʻoe tō Atua, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō pūai atoʻa, mā tō manaʻo atoʻa, e hope roa. E te piti o te ture, te pūʻohuhia paʻi ia, e haʻamanaʻo atoʻa i tō taʻata tupu mai tō aroha iā ʻoe iho na. E niʻa iho terā nā ture e piti, ʻua pūʻohuhia te parau taʻatoʻa o te Pīpīria. E te hinaʻaro ra o te ʻenemi, o te tiaporo, ʻia faʻataʻa-ʻē, ʻia moʻehia ia tātou te reira faʻanahoraʻa, ʻia mau noa tō tātou feruriraʻa i niʻa i te taoʻa. Terā ʻaita e maha. E fifi rahi mau i roto i te tiʻaʻauraʻa i te faufaʻa. Nō te feiā riʻiriʻi ānei, tē fifi ra rātou, te feiā atoʻa rā e taoʻa rahi tā rātou, tei maitaʻihia, tei faufaʻahia, e tae hoʻi te mea e moʻehia te Atua. E au rā ia tātou ʻia tūtonu tō tātou manaʻo, ʻia haʻamanaʻo i te parau nā te Atua, ʻo vau te Fatu o te mau mea atoʻa. Te ʻī atoʻa o te fenua nei, nā te Atua i hōroʻa mai. Te ʻauro, te mōrī ʻārahu, pauroa te mau maitaʻi e vai nei, nō te maitaʻi tō tātou oraraʻa. Nō ʻō mai te Atua ra. ʻEiaha roa te reira vāhi ʻia moʻehia. Nō reira, e au paʻi tātou ʻia ara tāmau i niʻa iho i tā tātou tiʻaʻauraʻa. Nā ʻoe e tiʻaʻau tā ʻoe faufaʻa. Te tahi rā taime nei terā faufaʻa i vai mai, ʻua hinaʻaro paʻi ʻoe e haʻapaʻo noa nā ʻoe anaʻe. ʻO vau, ʻo vau, ʻo vau. E riro ia tātou e fifi ai. Tē hinaʻaro te Atua, ʻia taoʻa rahi ia tātou, ʻia maniʻi noa. ʻAita e parau, tē vai ra terā parau mea roto i te Māteri pene 3, te ʻīrava 9 e te ʻīrava 10, ʻia haʻamanaʻo tātou i te Atua, e nā te Atua e haʻamaitaʻi mai, e maniʻi noa. ʻIa tae anaʻe i te reira faito, ʻia vai tāmau roto i te Atua, e tāmau noa ʻōna e maniʻi. ʻIa moʻehia rā te Atua, nehenehe teie faufaʻa e mōrohi tāʻue noa. ʻIa hiʻo mai tātou te faufaʻa moni paʻi i teie mahana. E roto i te parau nō faufaʻa moni, roto i te fare moni, ā. ʻAita tātou i ʻite e aha te taime. ʻIa fifi te tereraʻa faufaʻa, fifi te oraraʻa tāʻatoʻa. Teie mahana, tē fifi nei tātou, nō hea roa mai tō tātou fifi? Nō Pōrīnetia noa nei? ʻAita e rave te fifi tupu mai te fenua Rūtia, nō terā tamaʻi, ʻua mau te māʻa, ʻua mau te tereraʻa, tereraʻa pahi pauroa, e tā tātou i ʻite ra, terā faufaʻa moni tā tātou i roaʻa i ananahi ra, teie mahana, ʻua taui. E taui noa ia ʻōna, taui noa ia ʻōna, tē maraʻa ra te moni, moni māʻa, te moni o te oraraʻa. Nō reira, e mea pāpū ʻore tō tātou oraraʻa i te fenua nei, haʻamau anaʻe tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, i roto ia Ietu, tē fafau mai i te ora mure ʻore nō tātou. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Anselme. Tē poto roa atu ra tō tātou taime, hōroʻa vau i te manaʻo pūʻohuraʻa i roto ia ʻoe, e te ʻorometua Freddy, e pūʻohuraʻa i teie tuatāpaparaʻa nā tātou i teie mahana. Nō te aha, te uiraʻa, nō te aha e au ia tātou ʻia ora maitaʻi i te nāhearaʻa tātou i te tiʻaʻauraʻa i te mau faufaʻa tā tātou e mau mai ra, e nāhea, parce que i roto i tā tātou ʻōparau, te arofaʻaraʻa i te taime poheraʻa. E au paʻi te manaʻo e nehenehe e matara mai i te reira taime, e au paʻi te tahi manaʻo hōroʻahia mai nei te haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te taʻata ʻōna Miria. E aha paʻi tāna e nehenehe e hōroʻa i te pae hopeʻa o tōna oraraʻa, mai te peu ʻaita atu e faufaʻa hau e vai ra. I roto paʻi i tā tātou tuatāpaparaʻa. Teie nei, e nāhea tātou i te tiʻaʻau maitaʻi i tā tātou faufaʻa, e nehenehe te Atua e haʻamaitaʻi noa mai. E ʻere paʻi i te pae hopeʻaraʻa o tō tātou oraraʻa, e reira ia tātou e manaʻo ē, e ʻio ia tātou e hōroʻa atu e te Atua. Te reira ānei hoʻi tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻaore rā, i te taime hoʻi tātou e fā mai i te ao, e rave tātou i te ʻohipa, e te mau maitaʻi o tā tātou e fāriʻi nei, i te reira hoʻi tātou e taime, tātou e hōroʻa i te reira mau maitaʻi. ʻO Pere e paʻi ia, e ʻati te manaʻo nō ʻoe. Te arofaʻaraʻa i te taime poheraʻa, te reira paʻi ia te ʻōparau, ā. E i terā taime oraraʻa ra, ʻaita ia i arofa, tōna ia auraʻa, ʻia tae roa i te taime pohe, ʻeʻere ʻōna faʻaʻite i te arofa. Te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra, terā taʻata e tae roa i te taime ʻōna e pohe, ʻeʻere ʻōna hōroʻa i tāna faufaʻa. I roto i terā manaʻo hōroʻa ʻōna nā te Atua, i roto i te parau mau, ʻaita ʻōna i hōroʻa aʻe nā te Atua, ʻua hōroʻa ʻōna nā te pohe. Tōna paʻi parau mau, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia ō i roto i te reira mārei. ʻIa nā reira anaʻe tō tātou feruriraʻa, ʻaita paʻi terā taime tē ora ra tātou, ʻa ʻimi ai te maitaʻi nō tō tātou mau tamariʻi, tō tātou ʻutuāfare ʻē, te taʻata ʻē, ʻia pohe roa ia tātou, ʻia māramarama mai te haʻapiʻiraʻa tāpati tē nā ʻō mai ra, ʻaita tātou e hōroʻa ra i tā tātou taoʻa i te reira taime e pohe atu ai tātou nā te Atua, tē hōroʻa ra tātou nā te pohe. E te pohe ra ʻo te ʻenemi ia. ʻIa ʻore paʻi tātou e riro i roto i te reira mārei, te reira manaʻo ra, e mārei ia te reira, i hea ia tātou te haʻapāpūraʻa, ʻua here mau tātou i te Atua, nā roto i te faʻaʻiteraʻa i tō tātou here i niʻa i te taʻata tupu, nō te mea te here i te Atua, e faʻaʻite tātou i te reira i te taime tē ora ra, nā niʻa i te ʻohipa tā tātou e rave, i niʻa i tō tātou taʻata tupu, i te iʻoa nō te Atua, tā tātou e tiʻaturi ra. Tāʻu ʻīrava e tāmau maitaʻi mai ra iāʻu, nō teie paʻi ia taime, terā ʻīrava i roto i te Torinetia 1, pene, Torinetia 2, pene 4, i te ʻīrava 18, tātou hoʻi e haʻapaʻo nei, ʻeiaha i te mau mea hiʻohia ra, i te mau mea hiʻo-ʻore-hia ra. ʻIa haere tātou i te mea nei haʻapiʻiraʻa, e hōroʻahia mai e te problème. Te problème, tē vai ra te pāpaʻiraʻa, e ʻimi paʻi, e aha te pāhonoraʻa. Te pāhonoraʻa, terā ia mea ʻite-ʻore-hia. ʻIa haere tātou e fārerei i te hōʻē taʻata ʻua, nā hea parau, ʻua paruparu paʻi ʻōna, e tāparuparu e anihia atu, e aha paʻi te mau tumu ai, e faʻaʻite mai te fifi paʻi e tupu ra i roto nō te taʻata, nō te taʻata paʻi te riro e fifi nō teie taʻata. Mai te peu e tāmau noa e te fifi, e fifi noa hoʻi, teie rā, i ʻō nei, e hiʻo tō tātou mata, e hiʻo i te mea ʻite-ʻore-hia. Te mea ʻite-ʻore-hia, terā ia, terā mana, solution, te pāhonoraʻa, terā paʻi, tauhia ra ia tātou i ʻitehia. E ʻua ʻitehia iāna, i roto paʻi te materia, tē ʻitehia iāna, tē ʻitehia iāna te paʻari ʻaore te ora, ʻua ʻite paʻi ia taʻata i te Atua. E hiʻo tātou i niʻa iho i terā mea ʻite-ʻore-hia, te mea, e? I roto i te fifi, terā mea ʻite-ʻore-hia, te pāhonoraʻa, ʻua ʻitehia paʻi ia tātou te pāhonoraʻa o Ietu, e tū tonu noa tātou i reira, ʻaita e fifi. rāʻau, e fifi noa ai tātou, ʻaita ia tātou e haere i te pureraʻa, ʻaita tātou e ʻenemi atu ia tātou i te mea faʻaroʻo, ʻaita, e hiʻo tātou i niʻa i te mea ʻite-ʻore-hia, terā mea ʻite-ʻore-hia, ʻo Ietu, te auraʻa ra, ʻite-ʻore-hia i roto paʻi i terā parau ē, e mana tōna, e maitaʻi rahi tōna, ʻaita e nehenehe e faʻaau, e matara i te mau mea atoʻa, nō te aha, e aha te huru o te fifi, e faʻatupu nei te mau mea atoʻa i te maitaʻi nō te feiā atoʻa e tiʻaturi iāna, nō te mea, e tāviri tā te Atua, nō te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā Tātani e ʻimi nō te haʻafifi ia tātou, e hiʻo tātou. Māuruuru. ʻUa ʻite-ʻore-hia ra, i roto i te reira manaʻo, ʻaita mai iāna ra te huru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Freddy, māuruuru maitaʻi te pūʻohu ra tātou i teie tuatāpaparaʻa nā tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi atoʻa mai ra i te faʻanahoraʻa nā tātou i te parau hoʻi ra a tō tātou Atua. Fārerei ia tātou ananahi i te hora 10, e faʻaoti tātou i te hora 11. Nō reira, e hōroʻa au tō tātou pureraʻa nā tō tātou ia ʻorometua Didier. Ah, il est plus là. Bon. Te ʻorometua Freddy, faʻaoti mai ʻoe i tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru ā, e ʻApā, ʻo ʻoe tō mātou Metua i te ao ra, māuruuru ā i te mau haʻapāpūraʻa atoʻa tā ʻoe e tuʻu mai nei ia mātou, nā roto mai i tā ʻoe parau, i roto i te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻo ʻoe mau tō mātou Atua, e ʻaita atu e Atua, ʻaita i raro, ʻaita i raʻi, taʻatoʻa mai iā ʻoe ra te huru, e tano ai e te faʻahoʻiraʻa tā mātou e faʻahoʻi atu iā ʻoe, maoti rā, te ʻārue noa ra, e te haʻamaitaʻi noa ra iā ʻoe, nō te mea, e Atua maitaʻi mau ā ʻoe, e ʻite noa ai parau. ʻOia mau tā mātou ia pure, pātai atu nei iā ʻoe, i te aroha mai ai mātou, faʻaitoito mai ai mātou, faʻaitoito i te feiā atoʻa e vai noa ra i roto i te faʻatātāraʻa, i haʻapāpū, i hōroʻa ia rātou nō ʻoe, mai mātou pāʻatoʻa, e ʻia hōʻē mātou i roto i taua ʻoaʻoa tā ʻoe i faʻataʻa nō te feiā atoʻa e tiʻaturi atu nei iā ʻoe. Tā mātou ia pure i roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene.